Yua anŭn mông anai, bơni abih bang met wa, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tơlơi yơh dlê, tơlơi tlaih čun yơh, Yuan, bình luận anai. Hơi luận kơ bruă, tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai, tui čar hăng Israel hăng Palestine. Tui hrơi anai ta ƀuh anŭn djai dŭm rơbâo kơ mơnuih lăng, yua anŭn Hamas anŭn lĕ hmâo gah Palestine anai čŏng tơkuai anŭn, tui ƀuh đang ƀâo, ta ƀuh rup ƀuh dah. Mơ̆ tơlơi kơ čŏng kơ kôi anai kơ ƀuh lơ tăn leh. Lơ anŭn leh yơh. Kâo, hình như kâo lu mă leh mơ̆ jum leh. Lu. Kâo ƀuh ñu koh prŭt tăm, ih dê anai sĕ sĕ ñu, ñu mơdah ih dê ƀu koh lŏ. Anŭn ñu mă ƀing Israel hă? Ƀuôn sang lah ñu mă. Hă, hă. Anŭn tơlơi anai drơi ƀuh anŭn, tơlơi blah ngă wang anai, anai, đầu tiên Yuan pia ih lơ tơlơi lơ anŭn sĕ sĕ drơi ƀuh. Hrơi ôh, ƀiădah hrơi. Mlan 2. Mlan 2 thŭn 2022, 23 dih 22. Anŭn sĕ sĕ, ñu pia anŭn kơ Tổng thống Vladimir Putin, ñu pia anŭn Putin anŭn. Sĕ ñu blah Ukraina ñu pia chiến dịch đặc biệt. Laih mơ̆ng anŭn truh kơ anai jing, thŭn kơ 7 mlan, 8 mlan anai. Snăn drơi ƀuh anŭn hlơi pô viện trợ, jih jang čar viện trợ vũ khí ti Ukraina, yua dah anŭn, anŭn Ukraina mơ̆ tui kơdơ̆ng hĕ sĕ sĕ hăng Nga anŭn. Laih anŭn hlăm Mi mơ̆n. Anŭn anai hĭn drơi ƀuh anŭn sĕ sĕ tiếp tục tơlơi blah ngă ngày mùng 7 tháng 10 mơ̆ng dih anŭn. Thŭn 23 mơ̆ng dih anŭn sĕ sĕ rơpô anŭn dŏng đia anŭn phung Palestine anŭn, sĕ pơ anŭn, Palestine anŭn, Palestine anŭn sĕ sĕ ta pia anŭn ñu thuộc về Hamas sĕ. Nao blah ñu pia anŭn ƀơ̆k thâo tơmbuh tuh ƀâo kôi ôh, mă nao ƀơ, mơ̆ng thành phố anŭn tăm jing. Thành phố anŭn ƀơ anŭn Jerusalem. Jerusalem ta lĕ anŭn ƀing Israel. Anŭn arăng sĕ sĕ arăng tui bình luận tui duah anŭn lĕ anŭn mơ̆ng Iran dih. Yua dah Nga mơ̆n. Nga či ñu, sĕ sĕ ñu čuh leh, ñu blah leh, Ukraina tăm. Sĭt ñu, sĕ sĕ lu arăng pia viện trợ đơi, mơ̆ng Mi viện trợ đơi tăm, sĕ sĕ Mi anai mă Nga anai. Drơi ƀuh hŏ Mi mă Nga anŭn. Đài Loan anai, Thái Anh Văn anai, laih anŭn, Nhật Bản anai. Laih anŭn, sĕ sĕ anŭn wơ̆t kơ čar Ukraina ñu ăt, ñu pia anŭn mă Nga, mă Nga mơ̆n anai. Laih anŭn sĕ sĕ anai hĭn sĕ sĕ, Israel anai, sĕ sĕ thân cận ñu laih anai. Sĕ sĕ anŭn ñu brơi anŭn Nga anŭn brơi sur sĕ sĕ, Iran anŭn blah, Israel anai čang brơi anŭn suy yếu biă. Čang brơi ñu mơ̆ sĕ sĕ anŭn, ƀu hmâo ôh tiếp trợ kơ Ukraine anŭn sĕ sĕ ñu čang blah Ukraine. Anŭn tơlơi anai sĕ sĕ drơi ƀuh anŭn tơlơi blah ngă anai ñu đĭ nao kơ prŏng anŭn. Ka čih ôh Ukraine anŭn tiếp trợ kơ Israel. Israel ka čih ôh hrơi dêh thâo krao. Anai kơ thâo hmâo pơkŏn dơ̆ng. Mơ̆ Trung Quốc thâo ksung nao kơ Đài Loan kơ thâo mơ̆n anai. Tơ ka thâo klă ôh. Yua anŭn met wa ih ƀuh leh, abih bang, bruă kơ tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆, sa boh čar Israel, Palestine, ƀôdah čar, Ukraine, ƀôdah Nga ôh. Kơ thâo lu kơ tương lai pơ anăp. Anŭn tơlơi tương lai pơ anăp lĕ lu ană ƀuôn sang ta hơnai lĕ dŏ thắc mắc, Yuan lĕ dŏ thắc mắc anŭn. Anai jing ƀơi ta lĕ dŏ pơđing lĕ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi hiư̆m pă tơlơi truh lŏn ala. Samơ̆ tơlơi anai lĕ dah ta pơñen ta hmâo tơlơi đaŏ ta hmâo rŭng ôh anai. Ta hmâo tơlơi rŭng yua hơget lĕ tơlơi anai lĕ yua mơ̆ng hmâo tin ri hmâo lĕ hlâo leh. Kơ tơlơi anai. Samơ̆ rŭng anai lĕ ñu kiăng ta ăn năn. Ăn năn hiư̆m pă, ăn năn abih bang bruă hơget ta ka ƀu ta đưm đă hlâo ta dŏ kơnăm mơmŏt. Rơnŭk anai lĕ tơlơi ta khŏm tui duah hăng tơlơi sem tơlơi bơngač. Tơlơi đah yơh anai. Yua anŭn tơlơi anai yơh ta ƀuh rĭm čar. Lu ayŏng adơi tơña, hiư̆m pă anai ayŏng, hiư̆m pă ñu met wa. Tŭ dơi arăng blah mă hă kơ Yuan hă, cộng sản hă. Tơlơi blah, ƀu blah, anŭn ta ih sem lăng mă hrơi anai phương hướng. Hơnai ih thâo laih, phrâo đài anŭn, Á Châu Tự Do, ƀôdah ih lăng amăng trang mạng Facebook, ƀôdah YouTube. Arăng pơdah anŭn tơlơi Campuchia hăng Việt Nam lĕ hlâo ñu thân cận pơmă yơh. Yua ră anai ñu kơt lĕ ñu hmâo, jing ñu yap mơ̆ng Campuchia, ană ƀuôn sang Campuchia. Ñu lăng kơ tơlơi kơ Việt Nam či kẻ thù. Tơlơi kẻ thù anŭn, abih bang Hun Sen anŭn, ñu dŏ mơ̆ng Yuan hlâo dih ŏk mơak, ñu anh em ruột thịt yơh ñu lĕ tơ ñu. Mơak yơh. Samơ̆ Hun Sen anai thŭn tha laih, pơdơi hĭ. Hun Manet dơ̆ng đĭ anai. Hun Manet lĕ ñu đĭ hiư̆m pă. Ñu lĕ tơkai tơngan ñu mă tơkai, ƀu mă tơkai hăng Yuan, hăng Yuan dih. Ñu mă tơngan Trung Quốc. Trung Quốc ih đầu tư tơ ñu, djăp hàng hóa anai dih mơnuih Trung Quốc sa đôč. Samơ̆ anŭn yơh Yuan anŭn ñu hmâo bàn đạp lĕ Trung Quốc hmâo ñu tuh ling kơhan ƀơi anih ñu iâu đảo Phú Yên. Anŭn ñu iâu đô đảo Hoàng Sa, đảo kiăm, đảo Phú Quốc ñu anŭn, anŭn Việt Nam ñu rŭng tơbiă. Samơ̆ kơ tương lai hiư̆m pă đăm thâo hơnai rŏng thiếu nợ với Trung Quốc, hơnai lĕ Lào với Campuchia. Hơnai jing tơkai tơngan Trung Quốc soh anai. Anŭn Việt Nam kơ tương lai pơ anăp ta ƀu thâo đa. Trung Quốc có thể Trung Quốc kơ rơ̆k rơ̆i Campuchia anai ngă tơ ñu tơ ƀuh phương hướng anŭn. Ka ƀu lĕ hăng Israel Palestine tơ ñu prăk ñu lĕ anŭn. Có thể gah Đông Nam Á anai, gah khu ta anai hlâo tơ ñu pơtuh yơh. Tơ kâo ƀuh anŭn kâo ƀuh. Snei, tơ ƀuh anŭn tơlơi anai theo arăng bình luận anai tơ anŭn, Tơlơi blah ngă tơlơi anai, anŭn thŭn 2022, mlan 2. Msĕ si bùng nổ lần đầu tiên msĕ si Nga, ñu pia chiến dịch đặc biệt. Ñu ƀu mĭn blah mă ƀiă hrơi đôč. Rai yơh. Msĕ si čar Ukraine. Ƀu thâo kéo dài truh kơ thŭn păn mlan. Laih anŭn hrơi 7 mlan 10 mơ̆ng anŭn thŭn 2023 anŭn tiếp tục. Msĕ si tơƀuh anŭn Palestine anŭn ñu pia, Palestine anŭn ksung blah Israel. Tui lĕ arăng lĕ anŭn phung Palestine anai lĕ lu mơnuih. Ƀiădah vũ khí ñu pia anŭn phao kơtuang ñu ƀu hmâo ôh. Anai ñu mơ̆ hậu thuẫn ñu có thể Iran. Blah. Iran phun ñu anai. Có thể Iran anai, có thể Iran anai arăng nghĩ có thể thôi. Có thể Iran anai msĕ si anŭn mơ̆ng Nga mơ̆, msur. Snăn anŭn. Anŭn tơƀuh anŭn Iran anai, msĕ si rup, kơ ƀuh rup anŭn Iran, Nga ăt djă bĭt ngăn Iran mơ̆. Snăn. Laih anŭn tơlơi mơ̆n ƀuh msĕ si anŭn, hlơi pơƀuh, trên thế giới anai, či pia anŭn Hoa Kỳ. Anai hĭn msĕ si với cương vị msĕ si Donald Trump. Hă? Joe Biden mă bruă. Msĕ si Joe Biden anŭn, msĕ si ñu nao ñu pia anŭn blip pui ƀơ̆ng sang ñu pia Ukraine anŭn, kơ dŏ Zelensky anŭn. Tổng thống mơ̆ anŭn tăm, ñu nao rih ia. Msĕ si rih ia ka djai ôh, tip pui ƀơ̆ng sang ñu pia anŭn Israel lŏ. Lŏ Mi lĕ mơ̆n nao rih. Nao viện trợ. Msĕ si anai tơdah anŭn, tơ anai tơnap tơ thâo krăl ôh, mơ̆ dah anŭn ñu tơƀuh ngăn mă ngăn hăng tơ pia anŭn Tập Cận Bình thâo hrơi tơ ñu ksung Đài Loan lŏ bĕ. Ăt Mi mơ̆. Mi mơ̆ anŭn. Mi mơ̆ ăt rih ia mơ̆ lŏ. Mi mơ̆ lŏ nah čô ñu đăm rih ia mơ̆ lŏ si ngă. Ñu suy yếu. Mi suy yếu đăm ñu tui ñu mă Ukraine ñu pia anŭn, ñu Yuan pia anŭn kích động giương tay tơ ñu. Kích tay giương đông ñu pia snăn anŭn. Ñu plư snăn anŭn. Anŭn tơlơi anai ka thâo krăl đa lĕ truh Việt Nam. Việt Nam mrô mơdih mơ̆n Việt Nam arăng kĭ hră. Nao čuă ngày mùng 10, 11 dih mơ̆, tháng 9 dih mơ̆. Joe Biden nao. Ƀiădah anŭn kơbiă tơ anŭn tơ si ngă, arăng đài Á Châu, đài VOA anŭn lĕ anŭn si ngă, Việt Nam dăp kơ tơlơi ñu pia anŭn Tổng thống Donald, Joe Biden anŭn, tơlơi kơ tự do tôn giáo anai, tự do nhân quyền anai. Tơlơi ñu pơhiăp anai yơh. Laih anŭn tơlơi kơ ñu pia anŭn čang brơi anăk Đêga drei ñu pia anŭn, người tự trị. Người tự quyết anŭn. Tự quyết. Laih anŭn người bản địa anŭn ƀuh ôh. Laih anai msĕ si anŭn Việt Nam anŭn, ƀing Hoa Kỳ phát hiện là msĕ si anŭn hacker anŭn mŭt tơ máy tính arăng lŏ. Ƀuh mơ̆. Gun blah ôh Việt Nam anai. Kơnơ̆ng arăng cấm vận một cái msĕ si mơdih anŭn ngày mùng 10, ngày 11 Trung Quốc kăn chặn hết nŏk cửa khẩu anŭn hàng hóa mơdih mŭt ôh si ngă. Đu djai lĕ mơ̆. Đu djai lĕ gun blah ôh. Snăn jŏng tơi. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă tui ih mĭn, ih phương hướng tơlơi ih mĭn anai tui mơ̆ ču. Hiư̆m pă lĕ ih phương hướng, ih ƀuh hơdră kơ tơlơi thế giới anŭn la anai tơlơi rŭng anai lĕ. Tui ih ƀuh, ih giải thích pơ kơ ană ƀôn sang. Tơlơi rŭng kâo tui, kâo tŭk mơ̆ đưm đă rah hlâo kâo tŭk mơ̆ lah rap hiăp anŭn ñu lĕ. Tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai kơčơm ñu lĕ. Yang Yêsu ñu lĕ lu tơlơi rŭng răng, tơlơi anŭn truh 7 thŭn tơnap tap ñu lĕ. Anŭn mơ̆ng anŭn laih tơnăn rah Yang Yêsu truh đơi. Tơlơi anŭn kâo tŭk kơčang pơmĭn kơsem lĕ. Kâo mơ̆ tui arăng pơtô rap hiăp anai dih hă. Kâo tŭk kơsem pơmơ̆ pơmang lĕ. Ƀu tui ih ƀuh quan điểm ih hă anai lĕ hiư̆m pă ih ƀuh quan điểm ñu anai ñu Việt Nam ñu či rŭng tui mơ̆ ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Việt Nam ñu tŭk rŭng yơh anai. Tŭk krao ƀơi anai. Hlơi ñu pơmang ñu či nao anai yua kơ ƀơi anăp tih anŭn arăng ƀu tŭ ñu dơ̆ng, arăng ƀu tlang ñu, ƀu wai ñu dơ̆ng. Yua arăng phơi anai. Phơi anŭn tơlơi yua kơ ñu djŏp anih anŏ arăng thâo ƀiă laih. Săp ñu čơbiăng pô anai, arăng ƀu čeng anai, biăng pô dih čeng anai, ñu kơdăt anai dih, kơdăt anai dih, kơdăt dih yơh tơlơi. Pơmang pô dih, pô dih či lui ñu, pô dih či lui ñu anŭn lah. Dơ̆ng pơmang Trung Quốc, dơ̆ng Trung Quốc lum anai. Lu tui ñu đuaĭ pơ Trung Quốc anŭn. Anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh tơ̆ng mơ̆n ñu huĭ ñu rŭng lah. Ñu rŭng ƀơi yơh. Pĕč ƀu mơak, pơ đih ƀu mơak mơ̆n anai. Kâo sa jam ƀu mŭt đa. Kơ tui hă anai gah Trung Đông dih ta ƀuh, mơ̆ng hlâo dih ih ƀuh laih kơ tơlơi blah, tơlơi xung đột, tơlơi lũ lụt ta ƀuh ih. Djăp lŏn ala. Pơ hă anai phrâo thŭn anai mơ̆ ta ƀuh 2023 anai ta ƀuh kơtraŏ kơsăm yơh ih. Việt Nam ta hmâo tơlơi tuh pơphao mơ̆ Việt Nam. Laih dơ̆ng kiăng pơ anŭn Ukraine dơ̆ng tuh mơ̆ mơ̆ng lŏn Myanmar ih. Myanmar tơhmâo djai mơnuih hăng ka abih Myanmar blip truh Ukraine dơ̆ng. Anai truh hĭ lĕ Ukraine anŭn dua tơhnal anai tlâo hăng hă anai lĕ Israel Palestine dơ̆ng. Yua anŭn ta tŭ băn khoăn yơh, pô lŏn ala anai hlơi čen ta ngă đàn anh tơdơi. Tui ta kơsem lăng ră anai kơ anai. Tui ih ƀuh. Tui kơ tơlơi, tơlơi đàn anh, đàn anh ñu tơ ƀuh anai luôn luôn lĕ phung Mi lĕ đàn anh. Kơ lĕ Mi anŭn sĕ si ñu mơ̆ mă bruă jăm nơ̆ng ta ñu ngă ñu kơnă ngăn tơ tŭ ră ai dih. Ñu ƀuăn, tơdah ñu ƀuh mơ̆ ñu sĕ si ñu đứng hơi, ñu cường quốc, tất cả thế giới anai, ñu mơ̆ tơlơi khăp. Tơdah djŏ čar Nga, mơ̆ djŏ čar Trung Quốc anai ñu mơ̆ mơ̆. Ñu thuộc về Đảng Cộng sản mơ̆. Snăn kơ tơlơi tơ ƀuh ñu liên quan Việt Nam, snăn ñu mơ̆ liên quan Việt Nam. Việt Nam anai tơ ƀuh, msĕ si êlâo tơ blah Ukraine, Việt Nam bỏ phiếu trắng dua tlâo blư̆ laih. Mơ̆ ñu pia anŭn. Ñu ủng hộ či. Msĕ si ñu ủng hộ, ủng hộ, ủng hộ, msĕ si phiếu trắng. Arăng chứng tỏ là ñu huĭ. Tơdah ñu ru, msĕ si anŭn, Nga anŭn, ñu huĭ mơ̆ kơ Mi. Tơdah ñu ru si Ukraine anŭn huĭ mơ̆ kơ Mi hŏ. Huĭ kơ Nga. Snăn anai. Snăn anai anŭn, tơnap anai msĕ si tơƀuh brơi mơ̆n dih, tơlơi kơ jing ƀe Israel hăng Palestine anai, blah anai, blah arăng msĕ si ñu ru Nga anŭn, ñu huĭ mơ̆ Mi. Ñu ru msĕ si anŭn, Israel anŭn, ñu huĭ mơ̆ kơ Nga. Ñu huĭ kơ Nga tơ, Nga mă ngăn hăng ƀing ñu pia Tập Cận Bình có thể là xâm lược ñu bất cứ lúc nào. Ñu huĭ mơ̆. Anŭn anai hĭn msĕ si tơƀuh, tui hlue kơ mơ̆, tơlơi kơ Israel anai. Tơlơi mơ̆ng blah mlan 2 thŭn 2022 tơ blah. Nga blah, ñu pia Ukraine anŭn. Ukraine anŭn msĕ si anŭn, kơ tổng thống anŭn ñu pia anŭn, tổng thống Ukraine anŭn msĕ si người Do Thái mơ̆n. Msĕ si Israel anai mơ̆ mơ̆ nao ru ôh, ƀiă ƀiă, mơ̆ nao ru lah huĭ. Huĭ ru anŭn, huĭ, ñu pia nước lân cận, nước lân cận huĭ nao blah ñu anai. Cuối cùng ăt blah mơ̆ ñu. Snăn čang lĕ blah. Tơƀuh anŭn, ñu pia anŭn, mơ̆ng đưm đă lô, đă lô, ñu pia anŭn yua hăng Palestine anai hăng Israel anai tĭng ñu pia anŭn. Ñu mơ̆ mơ̆ ngê ôh, blah nao. Ƀiădah anai anŭn tơdah tơlơi blah ngă anŭn, phao kơtuang, ƀu mơ̆ đu ôh, ƀu ƀăng ôh, Israel ñu pia anŭn. Kơ dŏ sản xuất vũ khí lu yơh. Mơnuih ñu lu, Palestine anai, sĭt lĕ ñu mơ̆ mơnuih sa čim sur. Rơ̆k rơ̆ ñu pia. Čăm môi anŭn. Anŭn tơlơi anai tơdah anŭn Việt Nam anai tŭ huĭ mơ̆. Anŭn tơƀuh. Ñu huĭ. Yua lĕ yua ñu anŭn nghi ngờ jing dah ñu ủng hộ pô anai pô dih lĕ hil kơ ñu. Ủng hộ pô dih pô anai lĕ hil kơ ñu. Ñu ủng hộ ñu djai mơ̆. Djai mơ̆. Ñu ủng hộ ñu djai mơ̆. Anŭn snăn anai. Ñu tŭ ép đi anŭn, ép đi anai. Anŭn ñu msĕ si tơlơi anai msĕ si tơƀuh, Israel anai anŭn phŭn anŭn blah, Nga blah anŭn msĕ si Ukraine ñu ƀu mơ̆ ru. Ñu huĭ anŭn nước lân cận ñu pia anŭn. Ủng hộ anŭn blŏ ru mơ̆. Anŭn ñu huĭ cuối cùng anŭn ñu ăt được, ñu ăt blah mơ̆. Việt Nam snăn mơ̆. Yua anŭn mơ̆n ƀah mông anai, mơi pơčah ƀiă mông đôč, mơ̆ mơnit mông ƀai ruai hloh dơ̆ng tlaih čun kơ bruă lŏn čar rŭng răng tar ƀar lŏn mơ̆n ƀah, bơni abih bang.